Yn fy marn i rydw i'n credu mae ailgylchu yn bwysig, oherwydd heb ailgylchu bydd yna pydru a llygredd yn ein byd. A pan rydym yn ailgylchu, rydym gallu gwneud pethau allan o fo am ratach. A hefyd mae gormod o pobl yn creu pethau allan o plastig a mewn blynedd, fel 50 blynedd, bydd i gyd o plastig mynd. Dyna pan dwi'n meddwl dwi'n credu mae'n pwysig i ailgylchu. Dwi'n meddwl os roedd i'n gweld beth sy'n digwydd i pethau rydym yn ailgylchu a ble mae'n mynd a sut mae'n cael ei ailgylchu, dyna beth rydym i'n meddwl. Wel, mae rei plant, fel plant iau, yn meddwl falle mae gallu bod yn boring, so falle gwneud ailgylchu mwy hwyl rei weithiau.